Faith Owen, dwi. Fy swyddi ydy hyrwyddo'r sgiliau Cymraeg yn Coleg Cambria. Wel, dwi'n mynd mewn i grwpiau galwedigaethol lle maen nhw'n dysgu sgiliau i'r gweithle a dwi'n dysgu iddyn nhw defnyddio'r Gymraeg mewn sefyllfaoedd yn y gweithle. Felly dwi'n gwneud siw bod gennyn nhw geirfa a maen nhw'n gwneud swa cyfarch ateb y ffôn a da ni'n gwneud chwarae rôl. A bethau felly. dwi'n creu llawer o quizzes gwahanol, so dwi'n chwarae lot ar y we, a maen nhw'n defnyddio pethau fel Quizlet, a Nearpod, a Kahoot, a maen nhw'n chwarae efo'r iaith. Achos efo'r rheini mae'n bwysig iawn bod o'n rhywbeth hwylus a bod nhw'n cael hwyl wrth wneud, achos mae nifer ohonyn nhw, mae gennyn nhw agwedd weddol negatif tuag at yr iaith, felly dwi'n neud yn siŵr bod nhw'n cael llawer o hwyl. Hefyd wedyn, efo rhai sy'n siarad Cymraeg yn barod, da ni'n trio cydnabod y sgiliau iaith sy'n gennyn nhw'n barod a datblygu'r iaith trwy gweithgareddau chydig yn uwch, felly ysgrifennu e-bust neu cyfieithu y fath o iaith maen nhw'n defnyddio ar eu cyrsiau bob dydd. Wel, yn ardal ni, yn Wrecsam, ardal Wrecsam, does na ddim lawer o gyfleoedd iddyn nhw defnyddio'r Gymraeg weithiau. Felly mae o'n bwysig iawn bod ni'n cynnig cyfleoedd iddyn nhw yn ein cyrsiau nhw bod nhw'n gallu defnyddio'r Gymraeg a chlywed yr iaith a'r ddefnydd yn y coleg hefyd. Yn enwedig y rhai sydd wedi dod o ysgolion Cymraeg, da ni ddim isio iddyn nhw colli'r Gymraeg tra bod nhw yma. Felly da ni'n rhoi cyfleoedd iddyn nhw defnyddio'r mamiaeth, clywed yr iaith a codi ymwybyddiaeth. Mae hynny'n peth pwysig iawn. Dwi'n gweithio tuag ato fo efo grwpiau o bob math i wneud yn siŵr bod nhw'n deall bod yr iaith yma a sut i ddefnyddio'r. Wel, rhan o'r swydd ydy mynd at nifer o wahanol grwpiau, felly maen nhw'n dod i nabod fe fel y ferch Gymraeg, fath o beth. Bore yma ges i grŵp yn gweiddi, bore da wrth i mi fynd heibio, so mae hynny'n rhywbeth neis, maen nhw'n gweld mae'r Gymraeg yn weledol o'i amgylch nhw. Mae hynny hefyd, mae gennym ni nifer o posteri, mae'r Gymraeg ar y wefan, mae'r Gymraeg yn weledol, ond dwi'n gweld rhan o'r swydd ydy gwneud siŵr bod y Gymraeg ar lafar hefyd, bod nhw'n gallu clywed y Gymraeg a bod gennym nhw'r gyfle i drio fo. Hefyd, da ni'n cyfeirio bobl i gyrsiau gwahanol, so os ydyn nhw am wneud fwy o Gymraeg, dwi'n siŵr bod nhw'n cael eu cyfeirio at grwpiau. A chyrsiau addas iddyn nhw. Mae gennym ni siaradwyr gwadd yn dod i'r coleg yn aml, fel er enghraifft yn diweddar, geithon ni coleg Cymraeg Cenedlaethol i ddod i siarad efo'r dysgwyr lefel A. Hefyd, da ni wedi cael fel Ed Holden a pobl felly yn dod mewn a wneud sesiynau efo'r dysgwyr ail iaith. Eleni, da ni wedi dechrau hefyd gweithio efo'r dysgwyr sy'n dysgu yn syliedig ar gwaith, sef Web-based Learning, a da ni'n mynd i wneud hyfforddiant efo'r staff sy'n mynd atyn nhw a gweithio efo nhw yn un i un, so gwneud yn siŵr bod nhw hefyd yn datblygu sgiliau yn y gweithle. Ac mae'r grŵp sy'n gen i sy'n gwneud y bagloriaeth trwy'r Gymraeg, maen nhw yn mynd i fynd i wirfoddoli efo gwahanol grwpiau fel ysgolion lleol. Felly, so maen nhw'n gweld y Gymraeg ar y waith yn y gweithle.